Matijong niphai 27, 2023 arni, lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Malasi Sarbura Ingti arong Sanchom kedo atum an thurpak pen tovar kacheselam asai kedengpon. Lasonsi pirthe athak kedo monit atum ke kesung nei ke tovar kave ta isilo. Jongsi tovar le kave pulote development ke avelo. Lasi keso ke-un-e pen chenglok business keklem atum anta katikuk dokokpo. Lasonsi Malasi Sarbura Ingti arong Sanchom kedo tovar kave pen ajok kedam kevang kasiksak thetan khangjanglo. Lasi pini ke rong isi thurpak pen tovar kacheselam asai kedengpon nangkok. Lasi KAAC Education EM Richard Tokbi aphan sitame nanglangdun tha pusi Sarbura Ingti arong Sanchom kedo atum pen chiningripon rinti. Lasi prapjin pen kedam kevang aphan anke tovar nangselampi asonte mesenji puta chiningripon thu. Duarbagori pen Solomon Engleng, Karbi Anglong, TV9 News. Tum job card lapu ta kali, ba sorkar pen lapuson ta kali. Seta jo nelitum rong pen pu inut banghini chingrumsi. Mane kedam atovar anta avedetlo, dam athai ta aveset anlo. Masi chebonai phrui sinang pusi methang jakong pensi nelitum pini klemponlo. Lason athak election sitame labangke nangpipo pu abangke alam chak kedo. Sitame non anta laso alam chak abang plengpledet asonlo jo, nelitum abang mane tovar abang non pu anta avedetlo. Ke mane nangpi asonte ma nangrap asonte pusi chiningridunlo alanglitum kethe keding atum aphanta. Mane lapu ta lapuson athaklo mo pen lapu alangli kethan ason athaksi la ajat ason le longle tame me lang lahai le longle tame la tovar ison abang le nangpipo anta nelitum ning ingsamji kedam kevang kakosto ajoine. Matijong niphai 27 arni, lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Hanboka LP School ahem along Numaligarh Refinery Limited thihek NRL Hospital pen free medical camp kebipon. 21st to 27 an pen Deithor Government Model Degree College atum pen special camp biponlo. Lapen themes, Waste Management Clean India, organized by National Service Scheme Unit, NSS, Government Model Degree College Deithor atum pen chepatirpiponsi Hanboka Sarthe Teron arong atok ano keter ke-er an sitame pangthirpon-etlo. Penke student lapen rong arat atum chelangpet pen inglong chek thudamsi chek a-dustbin sitame selampon. Penke tovar krongthom along an sitame chek pen pabong longponsi plastic amokha kepabiponji aphan sitame rong arat atum aphan thikpiponlo. Lapen pini ke kejutsi arni Numaligarh Refinery Limited thihek pen NRL Hospital along pen doctor atum aphan chingki chethanponsi kedokdet arat atum aphan free medical camp sitame vangpilo. Pen 73 percent patient atum aphan ke langpon longlo. Lapen free pen medicine sitame ronpon longlo. Lapen ke nelitum dak chot kalisi kaprek kaprek adim along an sitame program dengponji pen cleanliness drive sitame klempon bom alang puta Doctor Debojit Doley, Deithor Government Model Degree College Assistant Professor and NSS Program Officer pen thanpon. Lapen ke Hanboka Sarthe Teron arong arat atum sitame lapuson Deithor Government Model Degree College atum pen cleanliness drive lapen free mobile medical camp kebipon thek apot chorolo puta ningjepon rinti. News Desk Report, Karbi Anglong TV9 News. বাইদেউ, আজি যে আপোনাৰ যে ইয়াত চিকিৎসা হৈছিলে, কিমানজন হ'ব এতিয়া? আজি যোনটো এৱেৰনেছ হৈছে, প্ৰায় মোটামুটি কিমান হ'ব বা? 70 মান হৈছে। আৰু খুব ধুনীয়া লাগিলে। গভৰ্ণমেণ্ট আপোনাৰ দেইথৰ মডেল কলেজৰ পৰা তেওঁলোকে এইটো অৰ্গেনাইজ কৰিছে। আমাৰ NSSৰ ষ্টুডেণ্ট, তাহাঁতে ইমান ধুনীয়াকে মডেল কলেজটো এডপ্ট কৰি পেলাই যে ইনিচিয়েটিভবোৰ লৈ আছে, ইমান ভাল লাগিছে। আৰু আমি BK Narayan হস্পিটেলৰ ফালৰ পৰা আজি হেল্থ চেকআপৰ কাৰণে অহা হৈছে, লগত মই এৱেৰনেছৰ কাৰণে আহিছোঁ। আজি ধৰক গাঁওবোৰত থাকে, তো বহুত বস্তু তাহাঁতৰ মানে নলেজটো থাকিলেও মানে বৰ এটা তাহাঁতে মানে ইমপ্লিমেণ্ট কৰিব নাজানে। গতিকে আজি সেই অপৰচুনিটিটো যোনটো পাইছোঁ আমি, যে তেওঁলোকক ক্লিনলিনেছৰ ওপৰত বা হাইজিনৰ ওপৰত বা ৱমেনৰ ৰিপ্ৰডাক্টিভ হেল্থৰ ওপৰত, substance abuse, alcohol abuse, এইবোৰৰ ওপৰত অলপ অলপকৈ মানে ধৰক বহুত সময় লাগে ন, এটা এটা টপিকতো বহুত সময় লাগে। বাট কম সময়ত কেনেকৈ আমি তেওঁলোকক কথাবোৰ বুজাব পাৰোঁ, ক'ব পাৰোঁ, আমি চেষ্টা এটা দিছোঁ। আৰু সেই সুযোগটো দিয়াৰ কাৰণে মই মডেল কলেজৰ আমাৰ ধ্ৰুৱজ্যোতিক বহুত বহুত ধন্যবাদ জনাইছোঁ আৰু লগতে আমাক যে মাতি পেলাই এইটো প্ৰগ্ৰামত আমাক জড়িত কৰিছে, সেইটো কাৰণেও বহুত বহুত মানে ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আৰু আশা কৰিছোঁ যে এনেকুৱা প্ৰগ্ৰাম আৰু হ'ব, আৰু সজাগতা হ'ব। অকল হেল্থ বুলি নহয়, মেণ্টেল হেল্থ, মানসিক স্বাস্থ্যতাটো বহুত জৰুৰী হয় আজিকালি। মানুহৰ বেমাৰ আদিতো বাৰু ডক্টৰ দেখায়, কিন্তু মানসিক হেল্থ যোনটো হয়, বহুত এতিয়াও মানে টেবু আছে, বহুতে মানে খোলাকে কথা নাপাতে এইটোৰ ওপৰত। চ' আমি যিমান পাৰোঁ সজাগতা আনিম, আৰু তেতিয়া মানুহবোৰে সেইটো লৈও মানে যে বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট আৰু চেঞ্চিটিভ মানে এটা মেটাৰ হয়, সেই সজাগতাটো আহিলে বহুতখিনি বেমাৰে হওক বা বহুতখিনি বস্তুৰ পৰা মানে চলিউশ্যন পোৱা যাব। আৰু সেই কৈয়ে আমি সামৰিছোঁ। Thank you so much. আপোনাৰ নামটো? মোৰ নাম মৌচুমী সিনহা হয় আৰু আশা কৰিছোঁ আমি আকৌ লগ পাম ন। Thank you.